D acu teṭṭfeḍ kemmini? Ṭṭfeɣ llufan-agi s lehna-s. Ma la yili yebɣa ad yeṭṭes, d acu s-txeddmeḍ? D'abord, s-fkeɣ lmakla. Ad yeṭṭeḍ. Et après, ad terfeḍ cwiya di ṣṣubu uyefki-nni, terreḍ ɣer dduḥ. Dɣa ad t-nerr ɣer dduḥ. D wagi ay d dduḥ. Voilà, bismillah. Hop là. Dɣa tura tettcewwiqemt fell-as bac ad yeṭṭes. Ad t-nhuz, après. Anida ara t-id-nawi, tawwurt lkaɛba telli, nerdi-d ay d-tawi n timmi, ad yeggan, ad yennerni. Wellah, aniɣer armi ara-yak awimt-iyi-d taseṭṭa, anida ansi d-nawi, tawwurt lkaɛba crifa. Tura, tameṭṭut ad yeṭṭes mmi-s, texdem ccɣel, ad texdem ccɣel, ad tuɣal, ad tuɣal, s asendu. Ad tuɣal ar usendu. Ad tuɣal ar usendu, wagi d ikil, d ayefki n tfunast, neẓẓeg-it-id di tfunast, mbeɛd nessaked-it. Ad t-id-nexdem diɣ s texsayt-agi, ad t-nessendu. Yettili-d ucewwiq ɣef texsayt. Yettili-d ucewwiq. Ad s-nettɣenni, ad s-nettɣenni, ad s-neqqar: Asendu, asendu, fkiɣ-d udi d amellal. Mačči d wagi i d icewwiqen n zik. Mačči d wagi i d icewwiqen n zik. Mačči d wagi? Ɛawed. Nessikileɣ asendawaɣ, ssikileɣ asendawaɣ. Di Rebbi ɛziz ay ṭṭfeɣ, di Rebbi ɛziz ay ṭṭfeɣ. Mi ɣiɣ ad yendu yekmel s lfeḍl-ik, a bab-nneɣ, s lfeḍl-ik, a bab-nneɣ. Taxsayt-iw, ruḥ, ruḥ, ɣas ruḥ, taxsayt-iw, ruḥ, ruḥ, ɣas ruḥ. Ɣer tigan ihuzzen dduḥ, ɣer tigan ihuzzen dduḥ. Iɣiɣ ad yendu yekmel s lfeḍl-ik, a bab n ṛṛuḥ, s lfeḍl-ik, a bab n ṛṛuḥ. Taxsayt-iw dewweḥ, dewweḥ, taxsayt-iw dewweḥ, dewweḥ. Ar sut uxelxal d ddeḥ, ar sut uxelxal d ddeḥ. Iɣiɣ ad yendu yekmel tawaract aɣ-d-tessefraḥ, tawaract aɣ-d-tessefraḥ. Amek i tura sekseɣ ma yufa, ma yufa. Ata Allah ibarek yedda, lameɛna mazal cwiṭ ad as-nernu aman yeḥman. Mi s-nexdem aman yeḥman, akkenni ad d-yifrir udi, udi d yiɣi. Ad d-yifrir ɣef yiɣi. Iɣi, tura, smuddunt i lǧiran. Nettak-it win d-ibedden ɣef tewwurt ad d-isuter iɣi, ad s-naččar lḥila-nni d-yewwi. Ad swen akk deg-s medden. Zik qqaren-as medden i yiɣi-agi, qqaren-as kkes-as udi, tefkeḍ i weydi. Ḥaca tamartit, win d-ibedden ɣef tewwurt, efk-as iɣi, efk-as udi diɣenna, tagi ssuturent medden i tqemmuct n llufan, neɣ i ddhan, ma la wi i yebɣan akka ad t-yedhen, wa ad t-yaǧu, wa ad t-yefk s tikci. Tanemmirt. Hata, voilà.